Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, alladhi ja'alana wa iyyakum mimman yastawjibu syafa'atah wa yarju minallahi rahmatahu wa ra'fatah. Allahumma bihurmati hadzal nabiyil karim wa alihi wa ashabihi as-salikin ala manhajihil qawim. Ij'alna ya Allah min khiyari ummatihi wasturna bidhail hurmatih wahsyurna ghadan fi zumratih wasta'mil alsinatina fi madhihi wa nusratihi, amma ba'd. Segala puji-puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Marilah sama-sama kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita semua tergolong daripada mereka-mereka yang berhak mendapat syafaat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Tuhan kami, ya Allah, jadikanlah kami ini dengan keberkatan baginda Nabi dan keluarganya dan sahabat-sahabatnya, kami semua ini tergolong daripada mereka yang umat-umatnya terpilih. Ya Allah, ya Tuhan kami, tutupilah akan aib-aib kami, ya Allah, keburukan kami, ya Allah, dan kumpulkanlah kami semua di bawah naungan arasy Allah Subhanahu wa taala bersama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seperti mana di dalam hadis, yauma la dhilla illa dhilluh, tiada ada naungan melainkan naungannya baginda Nabi dan rahmat kasih sayang daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa'lam qala Allah Subhanahu wa taala, wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Allah Subhanahu wa taala berfirman, barang siapa yang menginginkan negeri akhirat dan meraih dan lumba-lumba di dalam memperolehnya, hal keadaan mereka beriman, demikianlah orang-orang yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa dzikrullahi wa ma walahu aw aliman aw muta'allima. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, dunia ini dilaknat mereka yang berada di dalamnya, melainkan mereka yang mengingati Allah Subhanahu wa taala dan seumpamanya, ataupun orang itu mengajarkan akan agamanya dan orang itu yang menuntut akan ilmu. Mudah-mudahan kita semua tergolong daripada mereka-mereka yang mendapat naungan dan kasih sayangnya dengan berkat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketahuilah olehmu ayyuhal ahbab rahimakumullah, laqad 'azzama Allahu sya'nal akhirah wa raghaba fiha wa hatta min ad-dunya adna miqdariha illa ma kana minha mu'inan ala dzikrillahi wa ta'atihi fatlu min al-akhirah min al-ilmi wal-amal waj'al ad-dunya khalfak wa la tu'irha ihtiman man battah wa idza lazimaka al-akhdhu minha lihajatika ij'al ma yadkhulu minha fi yadika wa la fi qalbika, kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ij'al ad-dunya fi aydina wa la fi qulubina. Wa huna tabda'u haqiqatul iradah. Ketahuilah, sungguhnya Allah Subhanahu wa taala memuliakan akhirat. Allah Subhanahu wa taala menginginkan kita semua di dalam orang yang menjunjung perintah mengikut akan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Allah Subhanahu wa taala, ya Muhammad, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Sungguhnya engkau tidak mampu memberi hidayah, melainkan aku yang memberi hidayah. Dan Allah Subhanahu wa taala bercerita, dan Allah Subhanahu wa taala mengucapkan bahwasanya Allah menjadikan dunia ini adalah tempat serendah-rendahnya tempat dan sehina-hinanya tempat, melainkan bagi mereka yang menjadikan dunia sebagai bekal, sebagai pembantu penolong untuk meneruskan meraih akan redha Allah Subhanahu wa taala. Seandainya kita ingin mengambil akan dunia, maka ambillah sekedarnya sahaja.
Janganlah jadikanlah dunia ini di belakang kamu, akhirat di hadapan kamu. Seandainya kita melihat dunia di atas kita, maka kita tidak akan menjadi orang yang bersyukur. Kita tidak akan pernah puas. Seandainya kita memandang dunia di bawahnya kita barulah akan menjadi orang yang bersyukur. Adapun negeri akhirat, hendaklah kita memandang yang di atasnya. Kerana apa? Agar kita meraih akan kesyukuran kepada Allah dan kita meraih akan kebajikan, ketaatan dan kesolehan mudah-mudahan. Dan seandainya kita ingin mengambil dunia, jadikanlah dunia di tangan-tangan kita. Janganlah menjadi dunia di dalam hati kita. Nabi Muhammad SAW pun berdoa, Ya Allah, jadikanlah dunia ini di tangan-tangan kami. Wala fi qulubina, janganlah jadi dunia itu di dalam hati kami. Seandainya di dalam hati, susah. Kita tidak akan pernah puas duduk di dalam kehidupan yang tidak kekal. Ayyuhal ahbab rahimakumullah, law sa'ayna wa qad badalna kulla juhdina wa taqatina fi talabi ad-dunya al-faniyah falan nahsul biha, wa idha hasalna falan naktafi biha, wa idha kafayna biha falan nastati' an yabqa biha fi hadhihi ad-dunya bal la budda 'alayha an narhil anha fi yawmin minal ayyam qasiran am tawila ajilan aw ajala li'anna al-ajala amamuna kama qala ta'ala kullu nafsin dha'iqatul maut. Ketahuilah, seandainya kita mengejar dunia belum tentu lagi dapat. Seandainya kita dapat dunia belum tentu lagi banyak. Seandainya banyak belum tentu lagi puas. Seandainya puas belum tentu lagi lama. Kerana kematian sedang menanti kita detik demi detik. Dan Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, sungguhnya tiap seorang daripada kalian akan merasainya mati. Dan Allah Taala berfirman juga, wa qadimna a'udzubillahi minasyaitanir rajim wa qadimna ila ma 'amilu min 'amalin faj'alnahu haba'an mansura. Esok-esok orang yang kematian mereka, orang yang mukmin tatkala mati, kematian itu merupakan permulaan bagi kehidupan mereka. Adapun orang-orang yang kafir, merupakan kematian itu pengakhiran bagi kehidupan mereka. Ketahuilah, wa qala al-Imam al-Ghazali anna aqraba ma yakuna 'ala al-insan fi hadhihi ad-dunya huwa ajaluh. Ketahuilah, sungguhnya paling dekat bagi seorang manusia di dalam dunia ialah kematian. Wa ayyuhal ahbab, dan Imam al-Ghazali kata, wa anna ab'ada ma 'ala al-insan fi hadhihi dunya huwa ma madha min zamanih. Ketahuilah, sesungguhnya perkara yang paling jauh daripada kehidupan manusia di dalam dunia ini ialah masa lampau. Dan demikianlah tersebut di dalam hadis, kama jaa fil khabar, man kana yaumuhu khairan min amsih fahuwa rabih, wa man kana yaumuhu mithla amsih fahuwa maghbunun, wa man kana yaumuhu syarra min amsih fahuwa mal'unun. Ketahuilah, barang siapa yang hari ini lebih baik daripada hari semalam, maka orang ni ialah orang yang beruntung. Barang siapa yang hari ini sama dengan hari yang semalam, maka orang ni orang yang tertipu, orang yang rugi. Kalau kita berniaga, seandainya perniagaan kita tu hilang, kita akan rugi. Dan barang siapa yang hari ini lebih buruk daripada hari semalam, maka orang ni ialah orang yang celaka, orang yang dilaknat oleh Allah. Mudah-mudahan kita memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Wa akhiran, sebagai penutup, ketahuilah wa'lam annaka lan tablughal ghayah illa bil bidayah fasahih maqam al bidayah liyatatmana salamatan nihayah, wala bidayah illa bisabr wa mujahadah wa shaykhin yuwajjihuka ila tariq as-salamah, wala nihayah illa bistimrarika ala as-suluq wa sidqin wa azmin fi muamalatika limalikil muluk. Ketahuilah, sungguhnya kita semua tidak akan pernah sampai ke makam yang paling tertinggi kecuali dengan permulaan. Sebagaimana Arif billah, kutubu billah tidak akan pernah sampai kepada makam yang tertinggi, melainkan tanpanya riyadatul nufus, latihan hati, seorang itu tidak akan pernah mendapatnya, tidak akan pernah meraih akan kejayaan itu.
tanpa usaha. Itu juga kita ingin menjadi alim tanpa belajar sia-sia. Sebagaimana berkata para ulama, tarjun najata walam tasluk masalikaha, inna safinata la tajri ala yabis. Seandainya kamu menginginkan kejayaan tanpa jalan yang betul, diumpamakan seperti kapal yang penuh muatannya, yang dia berlayar di atas daratan, tidak akan pernah berlayar, tidak akan pernah melalui akan jalan-jalannya orang-orang yang berjaya. Begitulah, mudah-mudahan kita semua berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma baddil sayyi'atina al-hasanat wa ballighna al-umniyat war'ana bi'ain al-inayat. بارك لنا في هذه الاجتماعات، عتل أمرنا يا الله، عتل أمر مشايخنا يا الله و ومدرسنا يا الله في خير ولطف وعافية، والحمد لله رب العالمين.